Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam cov txiv kwv tij neej tsa sawv daws yom. Hnub no kuv yuav coj peb mus saib txoj kev khwv noj khwv haus ntawm peb ib cuab yim neej yeej tsis lam yooj yim kiag li na. Qhov no yog kuv mus thauj cov ntsev los yog lus Nplog lus Los Tsuas hais tias puas ne yom. Tab sis mas hais tias cov no nws tsis yog puas na, nws yog cov ntsev xwb, lawv coj tuaj mus tov dej coj mus ua hej ham nyaj nyob rau puag tom no xeev na, xeev Mees Khu tom no, ncaim mus rau sab nas hoob nas cas nyob rau nram ntug dej xeev nram no lawm. Ces peb cov kwv tij Hmoob los yog cov Los Tsuas lawv tuaj mus nrog Suav ua hauj lwm tuaj khwv cov hnab ntsev no tsis yooj yim kiag na, nws kuj hnyav kawg nkaus li. Ib hnab no nws hnyav txog li ntawm 50 lus. Tus txawj khwv qhov sib ces nws mus ua qhov sib, tus tsis txawj khwv qhov sib ces yuav tau mus kwv tej hnab hnyav hnyav no thiaj tau nyiaj na. Lawv tuaj tsaws no yog tsaws ib tug no 23 txhiab xwb, khwv tas zog li. Cov nyob tom tsis los pab hlub thiab na cov poj niam na. Qhov no los kuj yog thiab peb cov kwv tij Hmoob tuaj mus ua hauj lwm nyob rau puag tim Suav ua hej ham nyaj no ib yam nkaus. Suav muab cov av no, kom lawv muab cov av no ntim rau cov hnab no coj tuaj thaiv lub tsag no ib tsam cov neeg tsis paub ces mus poob ntawm no yuav pob yom. Ces Suav pauv siab, Suav tsis yuav lawm ces Suav thiaj kom cov me nyuam tub hluas Hmoob no lawv sau rov qab coj mus pov tseg, tab sis mas khua khua twb muab cov av no hliv pov tseg rau nram qab ke ntawd mam li nqa cov hnab mus xwb, tab sis Suav tsis pub no ces Suav thiaj kom lawv cia li tsaws kom tag nrho cov av no nrog rau lub hnab no coj mus nchuav pov tseg xwb. Cov Suav no kuj tsis siab zoo thiab siab phem kawg nkaus li. Sab nram qab tsag ntawd nws yog av xwb, tsis muaj dab tsi, Suav tseem kom lawv cia li tsaws cov hnab no ntim av no coj mus laub pov tseg ib pawg. Suav tuaj nyob peb teb chaws Nplog no, tus Suav zoo los kuj zoo thiab, tus phem kuj phem thiab. Cov no los kuj tsis paub lus Suav thiab ne, cov me nyuam Hmoob no yom. Ces Suav hais li cas los kuj tsis paub thiab, lawv kuj ua hauj lwm sib cam mus sib cam los, xyov Suav hais kom lawv ua txoj twg los tsis paub, ces Suav hais mus hais los ces Suav laj hais ces Suav cia li khiav mus nyob ntsia lawv ua xwb, ces xyov Suav tias kom muab laub av pov tseg mam nqa cov hnab xwb los yog ua cas no ces lawv cia li maub dub ua. Thaum lawv maub dub ua ces Suav kuj tsis hais cas thiab, ces lawv thiaj li los sau cov no av thiab cov hnab av no coj mus pov tseg kom tag. Yeej vim peb tsis txawj tsis ntse peb thiaj tau mus ua Suav qhev no los Suav kom ua li cas los peb tsis paub thiab ces Suav kom khaws cov hnab qhuav coj pov tseg xwb los tsis paub no ces thiaj li nqa cov hnab av no tsaws tas zaj tas zog coj mus laub pov tseg na. Ces hluas no kuj khwv kawg nkaus thiab, cov poj niam nyob tom vaj tom tsev los kom hlub txog nej tus txiv thiab yom, tsis yog tuaj ua si. Qhov chaw no yog peb mus kawm npais qhav khij tsheb lus laj tus ib neej nyob rau puag nram Hoo Hias, qhav khij kev ncaim mus rau Nab Xuaj nyob rau nram lav 52 nrad. Leej twg ho tsis tau kawm qhav khij los yog tsis muaj qhav khij tau mus kawm thiab na, peb cov tub hluas tam sim no peb txoj kev khwv noj khwv haus ces yog peb mus tsav cov tsheb lus laj no lawm xwb. Tub ceev xwm kuj phem phem thiab nplua nplua nyiaj tas zog ces peb tau mus xyaum mus kawm thiab peb thiaj paub lawm txoj cai tsav tsheb, vim tias txoj cai tsav tsheb no mas nws tsis yog txawj ces tsav, nws kuj muaj txoj cai thiab nws muaj ntau ntau yam nyob rau kom peb txawj peb ntse thiab. Nws muaj ntau ntau qhov na, tej nyuag kev cai tsav tsheb lauj, tej nyuag paib no tsav tsheb lauj, thiab nws kuj muaj qhov qhia kom sib zam txim thiab. Ces peb yuav tsum tau mus kawm thiaj li paub txog txoj kev cai tsav tsheb lus laj no. Yav tas los mas peb sawv daws kuj tau kawm kawm tsav tsheb tus hoob ABC ntawd lawm, nws yog tsheb cav mus rau tsheb me los mus rau tsheb loj peb kuj muaj lawm, tab sis mas lam caj peb kawm qhov ntawd tiav lawm ces peb tau los mus kawm toj qhov no na. Qhov no yuav tsum muaj npais qhav khij no tsawg tshaj plaws li ntawm hnub nyoog muaj li 2 xyoos nce mus lawv thiaj pub xeem. Hnub nyoog yuav tsum siab li ntawm 28 xyoo nce pais lawv thiaj pub mus kawm na, ho yog tias hnub nyoog qis tshaj 28 xyoo los ces tsis laib thiab. Yog leej twg mus kawm yog tsis txawj ntawv thiab no los lawv kuj tsis txais thiab, yuav tsum tau txawj ntawv. Vim tias mus kawm no mas nws tau siv ntawv xwb, nws tsis muaj leej twg los qhia ib lo lus zuj zus rau yus, lawv muab ntawv rau yus mus saib yus tus kheej lawm xwb. Yuav tsum tau mus saib ntawv, nyeem ntawv kom tau yom. Nws yog ua ntawv Nplog xwb, nws tsis ua ntawv Meskas ntawv Suav na. Nyob rau peb teb chaws Nplog no ces nws siv ntawv Nplog xwb. Hais tag nrho rau cov kwv sawv daws twg tsis tau kawm npaim qhov khib ib neej los tau mus kawm thiab nws kuj yooj yooj yim xwb. Mus kawm ib zaug no nyuam qhuav yog 2 lab 6 xees 5 kuj tsis kim, tab sis laij tus nqi noj haus mus los tag nrho yuav poob li ntawm 5 lab. Tam sim no tub ceev xwm nyob rau Nplog teb no phem heev na, yog tsis muaj npaim qhov khib ces mus kawm no mus tsav tsheb laj tsis laib na. Lawv muab peb nplua nyiaj heev li. Sawv daws tau mus kawm, kawm tag qhov no nyob rau hauv lub hoob peb kawm ntawd na, hoob qhov khib tsheb thiab peb kawm cov rooj zoo li no, lub hoob kawm no nyob rau teb chaws nrad kuj sov sov tag zog tab sis mas lawv kuj ua hoob zoo no ces tso es tag nrho rau sawv daws nyob kuj yooj yim thiab, kuj tsis sov npaum cas. Peb mus kawm ces kawm vas cas txog vas xuv ces hnub vas cas thiab vas qha nws peb tau mus kawm thim xab dis. Xib fwb tau qhia rau peb kom peb nkag siab na. Leem caij dhau ob hnub ntawd los lawm no ces lawv tseg peb mus fwm peb, peb mus kawm peb tus kheej xwb, peb tsis rau siab ces peb tsis phaj no cov kham tham tag nrho no rau hauv no muab li ntawm 300 qhob los yog 300 tawm qhob. Lawv yuav muab li ntawm 40 qhob coj los rau peb no teb kom raug li ntawm 36 qhob ces yog tias xeem laib, yog tias poob 35 qhob rau hauv lawm ces tias tsis dhau na, xeem tsis tau thiab ces yuav tau rov qab mus loo thab npias xeem dua zaum ob zaum peb. Yog tias mus xeem zaum ob zaum peb ho tsis laib lawm no ces ua siab los mus vaj mus tsev. Qhov no kuj yog ntawm lub hoob qhov khib yam nkaus thaum peb kawm ntawv hauv hoob ces peb ho so noj su ces peb ho tawm los nyob ncig rau sab nraum no. Kuv thiaj li tau yees thaj chaw peb no nyob qhov no tias puas xis nyob rau nej sawv daws saib thiab. Qhov chaw peb mus kawm ces nws zoo no xwb na, nws kuj xis xis nyob thiab mus kawm no kuj dav dav tas zog. Hoob hom pham nyob los kuj muaj rau sawv daws nyob thiab. Kuj tsis laib xauj hom pham nyob no, hom pham nyob nyob rau pem toj pem no, pem qhov kuv tab tom tsom rau pem no na. Pem ob koog qab ntoo pem lub hom pham nyob pem kuj muaj hoob ev ib yam nkaus. Leej twg tsis tau muaj qhov khib ces mus kawm ho tsis paub no los sau sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam qhia rau nej sawv daws mus kawm thiab na. Peb cov tub hluas tam sim no peb txoj kev khwv noj khwv haus ces yog mus tsav tsheb lawm xwb, ho tsis muaj daim ntawv tsav tsheb no ces nyuaj nyuaj tas zog, yuav tsum tau mus kawm thiab peb thiaj mus ua noj ua haus yooj yim. Yog tias ho tsis mus kawm no los nyuaj nyuaj rau peb thiab, cov tub ceev xwm no nplua nplua nyiaj tas zog na. Qhov no nyob rau Kiauj Nyab yuav mus rau nraum no Xi Nkees yom. Ntu kev no los kuj phem thiab nkhaus thiab ua qhov taub heev. Cov tsheb no cab no kuj nce tsis nto na, thaum poob qhov taub no ces lub taub dhau rau pem tab sis mas lub pob tw nrad nws hnyav dhau ces nws nce tsis nto na, ces sawv daws thiaj los daig rau qhov no. Yog lub twg sib zog tsuj roj me ntsis ces thiaj li nto, ho yog maj mam ces kuj nce tsis nto thiab. Peb txoj kev khwv noj khwv haus nyob rau Nplog teb no los kuj tsis yooj yim thiab vim txoj kev no phem dhau lawm. Peb sawv daws khiav cov tsheb ntev no mus los los sawv daws tau xyuam xim thiab maj mam mus mam los. Txoj kev no kuj phem heev na, tsis yooj yim thiab. Kev phem thab tshaj plaws qaum teb rau qab teb tsis yog muaj ib txoj zoo li lawm. Tau peb xyoo no peb cov kev no nyob rau teb chaws Nplog no phem phem ces sawv daws maj mam mus mam los thiaj li tsis muaj kev phom sij. Vim tias txoj kev phom sij no nws muaj txhua txhua lub sij hawm yeej hais tsis tau na. Kev phom sij no yog kev phom sij los kev puas tsuaj no muaj nrog nraim txhua lub sij hawm tab sis yuav tsum muaj qhov no xab tib los yog muaj kev ceev faj nrog nraim yus txhua txhua lub sij hawm thiaj li tsis muaj kev phom sij. Yuav tsum tau ceev faj. Zoo li lub no tam sim no nws nce tsis nto ces nws los nrad los nws lub taub hau dhau rau pem toj ces lub pob tw ho mus poob rau lub qhov taub ces nws nce tsis nto na. Ces yuav tsum tau thov qab thiab mam rov qab nce dua tshiab thiaj nce tau. Ho yog tias tsis ua no ces nce tsis tau na. Kuv twb los nyob qhov no tau li ntawm 2 xuab moos kev lawm kuv twb tsis tau kev los mus thiab kuv los kuj khiav cov tsheb sib cab los yog cov tsheb lus laj no ib yam nkaus. Tab sis kuv lub yog lub nqis hav xwb ces kuv tau nres pem hauv ntej pem tos lawv cov nce toj tuaj kom lawv mus dhau kom tag kuv mam li los pais. Peb yog ib tug nas qhav khij tsheb yam lawm no ces peb lub tsheb nqis hav peb yuav tsum tau nres zam rau lawv cov tsheb nce toj nce tuaj kom tag peb mam li mus. Thiaj li yog ib tug neeg tsav tsheb paub txoj kev cai, yuav tsum tau haib kiam thiab yom. Qhov no kuj yog cov neeg zej zog nyob rau hauv lub zos Kiauj Nyab no lawv kuj tuaj saib thiab ua nplawg ntia, kuj ua lom zem thiab, saib tsheb quaj thiab lawv kuj tias ub lom zem thiab, kev phem mas saib khiav mas khawb av thiab lom zem tiag tiag na. Cov no kuj tsis yog peb cov kwv tij Hmoob, nws yog haiv neeg mab daum los yog neeg Los Tsuas, peb Hmoob tias pob thawj yom. Lawv kuj tuaj zaum nplawg ntia no saib thiab na yom. Sib cam tias tus tsav keej los kuj muaj, tus tsis keej los kuj muaj thiab, vim tias xis mus tsav tsheb no nyias muaj nyias qhov tsav. Qhov no yog peb mus thauj cov pua los thauj cov ntsev nyob rau puag tom Xi Nkees tod, tsaws li no na. Ua tsaug tag nrho rau tsoom niam cov txiv sawv daws cov caum kuv thiab ho pab mus kaum tiv tas los yog tsa ntiv tes rau kaum like kaum share kuv tshooj YouTube no thiab kuv tseem mus nrhiav ntau yam thiab los ua kev lom zem rau peb tau saib. Kuv tseem muaj ib co nkauj yuav tawm tshiab sai rau tom ntej no los rau peb saib ua kev lom zem. Vam tag nrho tsoom niam cov txiv sawv daws ho pab mus txhawb nqa kuv tshooj YouTube no lub npe sau tias Neej Pov Lauj. Pab mus caum caum thiab ho mus tiv tas thiab mus pom los kuj ho pab kaum tiv tas, pab kaum like kaum share thiab sau sau ntawv rau kuv qhov twg ua tsis zoo ho tsis txhua ho tsis tau paub thiab no los kuj ho pab qhia qhia thiab kom kuv ho paub ua, vim tias nyuam qhuav xyaum ua xwb no ces yuav tsis tau npaum li lawv cov xyaum xyaum twb txawj na, vim yog nyuam qhuav xyaum nyuam qhuav kawm no xwb ces yeej tsis tau npaum li lawv cov twb ua ntev ntev los lawm yom. Ces peb ua yam dab tsi los yeej tau xyaum thiab maj mam kawm zuj zus mus thiaj li paub. Yog nyob nyob cia li mus ua kom paub xwb ces yeej tsis paub. Vam tag nrho rau tsoom niam cov txiv cov kwv cov tij sawv daws ho tus nyob deb nyob ze los pom kuv tshooj YouTube no lawm los ho pab nias ntiv tes rau thiab ho pab mus kaum tiv tas mus nias lub tswb rau kuv. Nej thiaj pom kuv thiab kuv thiaj li pom nej, kuv thiaj muaj siab mus thaij nkauj los thaij duab coj los tso txuas ntxiv rau peb saib yam no rau tom ntej. Daws txoj kev lom zem laug hnub laug nyoog kom peb ho txhob laj laj nyob thiab. Ib hnub dhau ib hmos los kom kuj ho txhob ntev ntev, tus muaj hauj lwm ua los mus saib ib nyuag pliag ces twb nquag mus ua hauj lwm lawm ho. Tus tsis muaj hauj lwm ua no los thaum twg laj nyob ces mus qhib tej no coj los saib ib nyuag pliag ces twb zoo siab lawm. Es ua tsaug ntau, peb sib ntsib dua rau lwm tsab dua thiab, ua tsaug.